Hiyar fore zaiyóre dui lombor mazé ziyán hoiyé nizor corom zagar hefazot. Afsus, afsus, afsus. Añára córbocór dekír fottí bái ende. Hás gorí honó decór honó maiyafuain illa zargói de hóbor nái, kintu Ruáingar maiyafuain ókkol hítar bou itar loi, ite uitar bou loi, endilla endilla zargói. Te halake endilla ar zonoré nizor gaa lagai don, ar zonor nekat tákiyóre ar zon loi zon goi, ín bilkúl córiyotor mazé jaez nái, bilkúl córiyotor mazé haram. Héndilla gaaré hefazot no gorón, ín Yuhúd Nasára ókkolor sefat. Nizor corom zagaré, nizor gaaré hefazot no gorón, Yuhúd Nasárar maiyafuaindor sefat. Ín imandar ókkolor sefat no, imandar maiyafuain morotfuaindor sefat no. Kintu aijja afsusor hotá, imandar maiyafuain morotfuaindor bútore hás gorí Yuhúd Nasára ókkolor sefat, corom zagaré hefazot no gorón, yián aigiyé goi. Allah tabarak wa taala, ze Allar nobi hádisor mazé, Allaye Kuranor mazé ze añáráre corom zagaré hefazot goríbolla buli hoiyé, sukore hefazot goríbolla buli hoiyé, Allah añára maiyafuain morotfuain beggúnoré corom zagaré hefazot gorí, nizor gaaré alga morotfuainottú hefazot goríyoré hayatoré harait faribálla toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Tin lombor mazé ere cóharor etaat gorá ziyán niki asé, hás gorí yiánor mutaallik saité zaile añárar maa boinaindor bútore cóharor etaat goré de endilla maiyafuain beci hom lot fa za. Cóharor etaat goré kissú maiyafuain de, cóharor maire, cóharor dore goré de, cóharolla muhábbot óiyore goré de no. Cóhare, cóharor hotá no manile, cóhare ziyán hoór yián gorí no dile, cóharor hoó soddu no dile, cóharor hémmot no goille, ki hoó de añáre sári felibó, e dore goré de. Honó maiyafuainde zodi e dore zodi cóharor hémmot goré de óile sóab no faibó. Cóharor etaat gorá, cóharor hoó soddu diwa, cóharor hémmot gorá, cóharore hána faní toiyar gorí diya, ín beggúnor maksod niyot ki ówa foribó? Sirif Allaré razi goríbolla gorí de, en ówa foribó. Allaré razi goríbolla buli cóharor etaat gorí de, Allaré razi goríbolla buli cóharor hémmot gorí de, Allaré razi goríbolla buli cóharor hoó soddu di de, fuaindor hémmot gorí de, ere dala zodi goré de óile, hé maiyafua híba ahérator mazé zaiyóre ki faibó? Jonnot faibó. Ei hísabe hás gorí Allah tabarak wa taala añárar maa boinaindor niyotoré thík goríyoré, sóhi niyot loiyóre, Allaré razi goríbar erada loiyóre cóharor hémmot gorí faribálla añárar maa boinaindoré toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Kitabor mazé ekkán ajib o gorib wakiya leikké, cóharor etaat goijjé de e mutaallik. Yián óilde kiyán hoilé, Huzure Pak sallallahu alaihi wasallamor zomanar mazé uggúa maiyafua, sahabiya maiyafua, híbar cóhar ek hame giyé, zabar cómot hoiyé de kiyán hoilé, tui góttun baáir no óibi, góttu honímikká no zabi, en hoiyóre giyé. Fore zaiyóre maiyafuar bafottú ki óiye, ocúk óiye. Maiyafuar bafottú ocúk óiye. Maiyafuaye Huzure Pak sallallahu alaihi wasallamottu ejazot tolob goijjé, "Ya Rosulallah sallallahu alaihi wasallam, añár bafottú ocúk óiye, añár bafe añár cóhare endilla sóforot zabar cómot añáre hoiyé de, tui añár góttu baáir no óiyo hoiyé, tohón añár bafottú ocúk óiye, añáttun ehón añí cóharottú ejazot loi no fari, cóhar hoddúr giyé hoi no fari hísabe, añár bafore añí saité zai faijjum né?" Huzure Pak sallallahu alaihi wasallam juab diyé de, "La, saité zai no fariba." Fore zaiyóre tuáñr cóhar baf beci biyaram ói giyé goi, hé tuáñr de ar mottó hóbor di façaiyé. Amottó ze tuáñr zar bái Huzur Pak sallallahu alaihi wasallam ejazot tolob goijjé, Huzure hoó de tuáñr baf biyaram beci óiye, zai no fariba, en hoiyóre maiyafua ó zodi no zaiyóre táki giyé goi, tuáñttú tuáñr cóharor etaat gorá foribó, tuáñr cóharor góttu baáir no óito hoiyé, baáir no ówa foribó. Fore zaiyóre lastor mazé zaiyóre maiyafua íbar sahabiya maiyafua íbar baf entekal formaiyé, "Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun." Hétunor mazé baf entekal óiye de yián fúniyóre, Huzure Pak sallallahu alaihi wasallamore hoiyé de, "Ya Rosulallah, añár baf entekal ói giyé goi, añár baf ze duniyattú ahéri za zaibó goi, añár bafore saité zaiyum ki no zaiyum? Añár cóhar de añár góttu no nilto hoiyé, onor rai ki, onor fotowa ki?" Huzure Pak sallallahu alaihi wasallam juab diyé de, "La tadhhabi, no zas." Fore zaiyóre maiyafua cóhare zene ki góttu no nilto hoiyé, hotá yián loiyóre, Allar nobiye tor cóhare ziyán hoiyé, enta góttu no nilis, tor baf mori gile no zas hoiyé de yián mazé táki giyé goi. Toi hédin ratiya Huzure Pak sallallahu alaihi wasallame hóabor mazé dekér de, maiyafua íbar bafore Allaye jonnot diyé, alhamdulillah. Kiyór harone? Maiyafua íba baf moronor baade cóharor etaat goríyore bafore saité no za de. Nobir order, cóharor etaat goijjé de, nobiye zen order goijjé, cóharor hotá yián mani, cóhare no zaito hoiyé, no zas hoiyé de honímikká, yián mainné de, cóharor order mainné de, yiánor harone maiyafua íbar bóle, maiyafua íbar baf zibá mori giyé goi, sahabiya maiyafua íbar bafore Allaye jonnot dan goijjé, alhamdulillah. Étolla añárar maa boinaindor bútore yó endilla sefat aa foribó. Héndilla zikká no zaito hoó ikká no za foribó, zikká no saito hoó ikká no sa foribó, ziyán no goitto hoó yián no gorá foribó. Hás gorí añárar maa boin ehón endilla noó. Cóhar no goittó hoóde yían aró 10 motto bec gorí goríbo, zikká no saitó hoóde ekká 10 motto bec gorí saibó, zar loi no matitó hoó tar loiyóre bec, 10 motto aró bec gorí matibó. Etóle iín óilde hóraf maiyafuain, jahannami maiyafuaindor sefat. Cóhoror ordar maniyóre solon, iín óilde jonnoti maiyafuaindor sefat. Allah tabarak wa taala añárar maa boináindore jonnoti maiyafuaindor sefat, cóhoror etaat goron, cóhoror ordar loi solon, zikká no saitó hoó, zikká no zaitó hoó, ziyán no goittó hoó, iín no goron, ziyán goittó hoó, yían goron, cóhoror etaat loiyóre solon. Yían añárar maa boináindore gorí faribálla toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Kintu yían yad raká foribó, cóhoror etaat goittó hoódde, cóhor goittó hoódde ham ki córiyote goittó hoiyé ki no hoiyé yían saá foribó. Cóhore goittó hoiyé de ham, Allah ar Rosule goittó hoiyé de ham ki cóhore goittó hoódde, e ottór mazé goríba de. Allah ar Rosule mana goijjé de endilla ham de cóhore goittó hoódde óile e ottór mazé no goríba. Dóro mesal, beforda loi solo. Alga forot fuain loi mato, ibá añár fuañijja, añár fuañijja loi mato, jaiz nái maton dan. Cóhoror hotá mani no faribá. Atfai na hotá ya. Endilla háis nefasor ottór mazé cóhor loiyóre zururot fura goríballa cóhor hoódde óile manon zururot nái. Ki Allah ar Rosule mana goijjé ottór mazé zururot fura no goríballa. Allah tabarak wa taala hotá iínoré fúniyóre añárar maa boináindore hás goríyóre cóhoror etaat gorí, cóhoror nacúkuri no goríyóre háyator haçait faribálla, cóhorottún razamondi loiyóre cóhoror razi rakíle duniya ahérator mazé jonnot faibo hoódde, cóhoror razi rakíyóre añárar maa boináinde ahérator mazé jonnot faiban zait faribálla taráre toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Añáráre hás gorí Allah nacúkurittú basiyóre ki hoóde cúkuriya gorí, nizor górwali ólor, Allah tabarak wa taalar dustá ahbab ókkolor cúkuriya goríyóre nizor háyator haçait faribálla toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Toi etóle húlasa, ze maiyafuain cóhoror nacúkuri gorí óibo, cóhoror naformani gorí óibo, hé maiyafuain thíkana hoçé óibo? Jahannam óibo. Ei hísafe Allah añárar maa boináindore cóhoror nacúkuri goróya, cóhoror naformani goróya, uwáttu basit faribálla añárar maa boináindore Allah toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Yar fore zaiyóre hon maiyafuain jonnot faibo de, yíanor mutallek At-Targhib wa Tarhib 3 lombor jildor mazé uggwá hádis ainné, rewayat gorí óilde Hozorot Abu Huraira raziyallahu anhu. Hozorot Abu Huraira raziyallahu taala anhu formaiyé de, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Huzure Pak sallallahu alaihi wasallame hoiyé de, ercad goijjé de, إذا صلت امرأة خمسها، إذا صلت امرأة خمسها, ze maiyafua uwáye fañs ottó nomasore ada goríbo, وحصنت فرجها, ze niki nizor córom zagare hefazot goríbo, 2 lomborot. 3 lomboror mazé, وأطاعت بعلها, nizor cóhoror etaat goríbo, دخلت من أي أبواب الجنة شاءت. Maiyafua íba jonnotor ze honó dorozattún golito mone hoódde óile golit faribó. Alhamdulillah. Jonnotor mazé anctowán doroza asé, anctowán dorozattún ze honó dorozattún golito mone hoilé golit faribó. Ze maiyafuaindor bútore 1 lomboror mazé nomás foronor adot asé, fañs ottó nomásor októr ada goré. 2 lomboror mazé nizor córom zagare, nizor gaare alga morotfuaindottu hefazot goré. 3 lomboror mazé ere cóhoror etaat goré, cóhoror ordarore mane, e maiyafuain jonnotor anctowán dorozattú ze dorozattú golito mone hoó, hé dorozattú golit faribó, alhamdulillah. Hé hísafe hás gorí añárar maa boináindolla bóli ere jonnotor Allaye bicí asan gorí diyé, jonnot fa. Fañs ottó nomás foron, córom zaga nizor gaare hefazot goron, cóhoror etaat goron. Allah tabarak wa taala yar fore zaiyóre Romzanor fañs ottó ki 30 fua ki ere ruzare rakón. Yar fore zaiyóre cóhoror malore ki goron, hefazot goron. Etóle añárar bútore fañssán sefat táke dóile añárar maa boináindor bútore maiyafua íba jonnotot zai faribó, anctowán dorozattú ze honó doroza golit faribó. 1 lombor fañs ottó nomásor októr ada gorá, 2 lomboror mazé ere córom zagare hefazot gorá, nizor gaare alga morotfuaindottu hefazot gorá, 3 lomboror mazé ere cóhoror etaat gorá, 4 lomboror mazé ere ruza raká, 5 lomboror mazé Romzan ruzare raká, 5 lomboror mazé ere cóhoror malore hefazot gorá. Allah añárar maa boináindore fañswán ham goríyore duniyat táki zara jonnotor bocá zait faribálla toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Ehón aiyó fole cúrur mazé añárar maa boináindor bútore nomásor mutallek sai. Añárar maa boináindor bútore bicí maa boin ókkol asé de nomás bilkúl no foré. Noforonor dui surot, dui wajá. Yáto nomás nozane, ei hísabe noforer, yáto nomás zani baade yó cóitanor etteba gorí gorí gali gorí noforer. Tó zodi nozani dara noforedde óile maa boin onora zane de taráttu nomás cíkilo. Góror dake maiyafuain ókkol asé, zanoiya ókkol asé, taráttu nomás fore cíkilo. Ar zodi zani baade noforedde óile cóitanor etteba gorí, cóitanor etteba gorare cúri do, cóitanore dustó nobanaiyó. Hás gorí ar kessú maa boin asé de nomásore beci susti gorí fore. Nomás fore kintu nomásore ki gorí fore? Gali gorí gorí fore. Nomásore ki hoó de endilla asóror nomásore bil gorí agottú loi foribó goi. Fozoror nomásore bil uçé dottóma foribó. Zuhuror nomásore asórottú loi foribó goi. Endilla gali gorí gorí fore. Etolla iín óilde jahannami maiyafuaindor sefat, gali gorí gorí nomás foron munafek maiyafuaindor sefat, gali gorí gorí nomás foron munafek morotfuaindor sefat. Zarar mutallek Allah Kuranor maze jahannam buli hoiye, "فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون." Allah hoódde, "فويل للمصلين." Ó maiyafuain, ó nomás fore ekkolla buli jahannam, "الذين هم عن صلاتهم ساهون." Zara nomázottún gafel táke, nomázottún gafel ói táke, nomázore októr uore ki nogoré, ada nogoré, yáto nomázore bilkúl noforé, e maiyafua morotfualla jahannam en hoódde. Ei hísabe hás gorí Allah añárar maa boinaindóre, añárareyó nomázor maze susti nogorí, gali nogorí, nozanidde óile zane alem ókkolottu cíki loi. Ar zani de óile cíki loi nomás fori, ar zani de óile nomázor maze gali nogorí, októr uore nomázore ada gorí faribólla Allah añárar maa boinaindóre, añára beggúnore toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin.